Mae'n dipyn o noson yn y saith seren. Pawb wrth i bod yn dathlu diwrnod Owain Glyndŵr a pawb mor hapus bod clwb Clebran Wrecsam yn ôl efo'i gilydd unwaith eto. Dewch yn ôl ar ôl yr egwyl i glywed gan y dyn ei hun sy'n perfformio'n fyw heno, Gwilym Bowen Rhys. Pawb yn edrych ymlaen? Yeah! Arach i munud.